CONCEIVE, conceive, accept, expect, assume, misunderstand. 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 Cool. Misunderstand. What is the antonym of suspend? Eliminate, persist, cease, discontinue. Persist. Elimination. Same elimination. Persist. Persist. बिल्कुल persist. Eliminate माने ହେଲା ସେଇ siege बंद करदବା, discontinue करदବା. Suspend ର synonym ହେଇଗଲେ ସେମାନେ. Antonym ହେଲା persist. What is the antonym of the word shrewd? SHREWD. SS spelling भी पड़े एग्जाम रे तो ଜାଣିଥିବା ଦରକାର. SHREWD. ED ଲାଗିବନି, D ଲାଗିବ. ତ shrewd ର antonym artful, brainy, clever, knave. Knave. ନେଇଭ୍ ବିଲକୁଲ ଯିଏ ପୁରା ଏବେ ଜଷ୍ଟ ଆରମ୍ଭ କରିଛି କୌଣସି ଜିନିଷରେ କୌଣସି ଲାଇନରେ ତ ସେଟା ହେଲା ନେଇଭ୍। ତ ଆଣ୍ଟୋନିମ୍ ହେଇଗଲା ଶ୍ରିଉଡର ନେଇଭ୍। ଶ୍ରିଉଡ ମାନେ ହେଲା ଯିଏ ମ୍ୟାଚିଓର କୌଣସି ଜିନିଷରେ ଭେଟରାନ। ସିଆଣିଆ। What is the antonym of suspicious? Suspicious. Doubtful, wondering, trustworthy, jealous. Trustworthy. Trustworthy बिल्कुल। What is the antonym of superfluous? Superfluous antonym excessive, lavish, abundant, necessary. Necessary. Lavish. Necessary बिल्कुल ଯେତିକି ଦରକାର ସେଇଟାକୁ କହନ୍ତି necessary। ତ antonym ହେଇଗଲା necessary। ତ superfluous ମାନେ ହେଲା excessive ଯୋଉଟା ଯେତିକି ଦରକାର ତାଠୁ ବେଶୀ ଥିବ। lavish ବି ସେମ୍, abundant ବି ସେମ୍। କନଫ୍ୟୁଜନ ହୁଏ ଏକ୍ସାମ ରେ abundant necessary ଭିତରେ ତ ଜାଣିଥିବା ଦରକାର। What is the antonym of humility? ଟିକେ ଆଗରୁ କହିଥିଲି। ପଜିଟିଭ ନା ନେଗେଟିଭ ୱାର୍ଡ? Positive. Positive. ଅପସନ ହେଲା meekness, reserve, arrogance, shyness. Arrogance. Arrogance. बिल्कुल arrogance. meek, humble, shy, reserved ଏସବୁ ହେଲା ତାର synonym. What is the antonym of chicken hearted? Obedient, doubtful, fearful, courageous. Courageous. Courageous बिल्कुल chicken hearted माने जे डरपोक। तो courageous ହେଲା ତାର antonym. What is the antonym of noble? NOBEL, not novel, ହେଲା noble, NOBEL. well born, gentle, servile, kingly. Survival. Survival. Servile बिल्कुल servile माने कौन? जो तोर ଲୋକଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିବା ପାଇଁ ଯିଏ ସବୁବେଳେ ଆଗୁଆ ବାହାରେ ତାକୁ କହନ୍ତି ସର୍ଭାଇଲ। ସର୍ଭିସରୁ ସର୍ଭାଇଲ। ନୋବେଲ ନୋବେଲ ଆଣ୍ଟୋନିମ୍ ସର୍ଭାଇଭଲ ହବ କେମିତି ତାହେଲେ? ମାନେ ନୋବେଲ ତ ପଜିଟିଭ, ସର୍ଭାଇଭଲ ତ ପଜିଟିଭ ହେଇଗଲା। ମାନେ ଉଲ୍ଟା ହଉଛି। ସର୍ଭାଇଲ ମାନେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବ କିନ୍ତୁ ସ୍ଲେଭ ହେଇକି, ସେ ମିନିଂରେ। ନୋବେଲ ହେଲା ତାର ଅପୋଜିଟଟା ଯୋଉଟା। ଆଜ୍ଞା। ମୋରାଲ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଯୋଉଟା ଥାଏ ନୋବେଲ। ଅନେଷ୍ଟଲି କୌଣସି ଜିନିଷକୁ ଜଣକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିବ, ସର୍ଭିସ ପାଇଁ କାମ କରିବ, ସେଟା ହେଲା ନୋବେଲ। ସର୍ଭାଇଲଟା ହେଲା ସ୍ଲେଭ ହେଇକି କାମ କରିବ, ତ ସେଇଟା ହେଲା ସର୍ଭାଇଲ। ତ ସେଇଥିପାଇଁ ଆଜ୍ଞା। ଆଣ୍ଟୋନିମ୍। What is the antonym of applause? APPLAUSE, applause. Acclaim, criticism, cheers, praise. क्रिटिसिज्म। Criticism बिल्कुल। applause spelling applause APPALAUSE। APPA हबनी, APPLAUSE, applause. What is the antonym of evince? EVINCE, evince. Manifest, declare, prove, comply. Declare और prove तो हबनी कहीं ना सेम मीनिंग। manifest हबो नहले comply हबो। तो antonym कोटा evince रो? मैनिफेस्ट। comply। तो evince माने कौन? इंडिकेट करिवा, शो करिवा, रिवील करिवा कौन सी जिनिस।
तो जोटा कि थिला प्रूफ डिक्लेयर भी थिला मैनिफेस्ट भी सेटा तार सिनोनिम आ डेमोन्स्ट्रेट भी करबा हबो तार सिनोनिम तो कंप्लाई हला तार एंटोनिम व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ ऑफिशियस ओ एफ एफ आई सी आई ओ यू एस बिजी रूड टिमिड इंट्रूसिव इंट्रूसिव टिमिड इंटरेस्टिंग टिमिड तो ऑफिशियस माने कौन एक्टिव डोमिनेट करबा टीमिड माने भय करबा अथॉरिटी डिक्टेटरशिप थिबो जहार तो सेई भळे जहार बिहेवियर थिबो ताकू कहंती ऑफिशियस ऑफिस रु जणा पडुची डिक्टेरियल जोटा डिक्टेटोरियल तो तो इंट्रूसिव ऑफिशियस हला तार होची माने डोमिनेट कर रख हां सेईटा तो ऑफिशियस टा होची डोमिनेट कर रखिबा और टीमिड डोमिनेट हेकी रहिबा हां तो सेईटा डर अर्थरे भी व्यवहार हो पारिबो तो से हिसाब रे टिमिड हला तार एंटोनिम साहसी जेमती तार एंटोनिम होची टिमिड तो सेई भळ्या व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ फ्लोरिड एफ एल ओ आर आई डी फ्लोरिड बिजी प्लेन फ्लावरी प्रिटेंशियस प्लेन प्लेन फ्लोरिड माने हला जोटा डेकोरेटिव थिबो कोनसी जिंस तो सेटा कहंदी फ्लोरिड तो एंटोनिम हला प्लेन व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ बैरन BARREN बैरन फर्टाइल एम्प्टी वेस्ट डिप्लीटेड फर्टाइल फर्टाइल बिल्कुल फर्टाइल फर्टाइल व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ रस्टिक RUSTIC रस्टिक होमली अर्बन प्लेन सिंपल अर्बन अर्बन बिल्कुल हमने रूरल जोटा हला रस्टिक सेई टाइप रो होमली भी हेई परिबो सिनोनिम सिंपल भी हेई परिबो सिनोनिम प्लेन भी हेई परिबो तो एंटोनिम हला अर्बन व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ वर्चुअल फंडामेंटल ऑथेंटिक इम्प्लाइड इनडायरेक्ट ऑथेंटिक इम्प्लाइड ओके authentic, ऑथेंटिक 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 वर्चुअल रो एंटोनिम ऑथेंटिक व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ एलिमेंटरी इजी ऑप्शन अछि इजी प्राइमरी फंडामेंटल कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स complex, कॉम्प्लेक्स व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ प्रोफिशिएंट क्लमजी इफेक्टिव कैपेबल एक्सपर्ट क्लमजी क्लमजी बिल्कुल क्लमजी प्रोफिशिएंट रा एंटोनिम क्लमजी व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ डिवाइन DIVINE ब्यूटीफुल सेलेस्टियल लोली हेवनली स्लोली lowly, लोली बिल्कुल व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ कॉटसी कॉटसी COURTESY कॉटसी कॉर्डियलिटी कल्चर रूडनेस जेंटलनेस रूडनेस रोडनेस रूडनेस rudeness, रूडनेस व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ एस्टिमेट assessment conclude actual opinion कनक्लूड एक्चुअल actual एक्चुअल actual, estimate तो approximate करूଛ कोन जिंस तो actual हला exact जोटा एंटोनिम हला actual what is the antonym of anile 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 senile foolish soft young पुलिस young पुलिस young anile रो एंटोनिम हला young तो anile माने कोन एडल्ट बिल्कुल कोन old, ओल्ड वुमेन फुलिश हेइथिबो किंतु ओल्ड हेइथिबो जणे तो सेटा हला तो यंग हला तारो एंटोनिम व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ असर्फ USURP असर्फ एनेक्स ग्रैब सरेंडर डिस्प्लेस सरेंडर सरेंडर बिल्कुल असर्फ माने हला अटैक करबा एनेक्स कर देबा कोनो जिंस अख्तियार कर देबा तो एंटोनिम हला सरेंडर व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ प्रीपोस्टरस PREPOSTEROUS प्रीपोस्टरस ridiculous reasonable excessive incredible रेडिकुलस confusing option reasonable preposterous ର antonym ହେଲା reasonable preposterous ମାନେ କଣ
रिजनेबल जदि एंटोनिम होची तो रिडिकुलस एब्सर्ड जोटा फुलिश स्टूपिड जोटा तो एटा हला प्रीपोस्टरस व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ जुबिलेंट JUBILANT हैप्पी एक्साइटेड सोरोफुल सेलिब्रेटिंग Sorrowful. sorrowful, Sorrowful. cool sorrowful what is the antonym of baneful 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 positive na negative word Negative word. positive, negative word negative baneful what is the antonym harmful disastrous lucky cruel Lucky. lucky, Lucky. lucky बिल्कुल baneful माने कौन destructive harmful जोटा uh, Harmful. what is the antonym of exhume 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 reveal resurrect hide dig elimination डिग माने खोलुच खोलुच माने बाहरुची किछि रिवील भी अच्छी ऑप्शन रे रिसरेक्ट माने भी सेटा हाइड हला एंटोनिम तो एक्ज्यूम माने Hide. हला कोनसी जिंस रिवील करबा एक्ज्यूम EXHUME तो एंटोनिम हला हाइड Sir, sir, fixed preposition ଆଉ 10 ମିନିଟ୍ କରେଇ ଦିଅନ୍ତୁ। हम्म equals he exchanged his book dash a pen exchange ସହିତ କଣ ଲାଗିବ he exchanged his book dash a with, pen from for Exchange with. with on with, भूल भूल exchange ସହିତ for ଲାଗେ he On. exchanged his book for a pen my friends are exempted dash duty এটা তো ইজি my friends are exempt exempt of, Of. from exempt from ହୁଏ ପରା ମୁକ୍ତ କୌଣସି ଜିନିଷରୁ ତ my friends are exempted from duty he is envious ହେଲା ईर्षा ଯିଏ କରେ envy he is envious dash my progress ଅପସନ of, ଦେବିନି Of. ନିଜେ ନିଜେ ଭାବିବ ଆଉ he is envious of my progress ବିଲକୁଲ envious of ईर्षा ईर्षा ଭାବ ଯୋଉଟା I am very sorry for encroaching dash your land ଦଖଲ କରିଦବା ଯୋଉଟା I am very sorry for encroaching dash your land to from To your. on upon Upon. upon बिल्कुल UPON upon encroach upon मान ହେଲା କୌଣସି ଜାଗାକୁ ଜୋର ଜବରଦସ୍ତ ଦଖଲ କରିଦବା ତ I am very sorry for encroaching upon your land he enquired पूछताछ जोटा he enquired dash me inquired of me बिल्कुल enquire of someone he enquired dash the book enquired for the book ହେଲା କୌଣସି ଜିନିଷ ଖୋଜିବା ବିଷୟରେ ବୁଝିବା ତ ସେଟା ହେଲା enquired for he enquired dash the matter ହେଇଥିଲେ କଣ ହୁଏ About. about ବହୁତ ବଢିଆ he inquired about the matter he inquired of me he inquired for the book he inquired about the matter ସହିତ ସବୁବେଳେ about ଲାଗିବ I am engaged dash doing this work In. in बिल्कुल I am engaged in doing this work he has disposed dash his house Of. କୋଉ ଅପ ଲାଗିବ Wave. OFF. With. OF With. OF ଅପସନରେ OFF ବି ଥାଏ
भूल हब सेटा ही इज डिसगस्टेड डैश हिज लाइफ टंग आसी जिबा ही इज डिसगस्टेड with he is disgusted with his life we should not show disdain dash the poor घृणा disdain माने ला घृणा we should not show disdain dash the poor Two. for we should not show disdain for the poor गरीब ପାଇଁ ଆମେ ଘୃଣା ଭାବ ଶୋ କରିବା ଉଚିତ ନୁହେଁ we should not show disdain for the poor he is diffident dash his success he is diffident dash his success confident ର antonym ହେଲା diffident he is diffident dash his success with from on On. On. he is diffident of his success diffident of he is devoid dash common sense এটা তো জানিଥିବ devoid সହିତ Devoid two. of Top. he is devoid of common sense ନଥିବା କୌଣସି ଜିନିଷ ଜଣଙ୍କ ପାଖରେ common sense ନାହିଁ ମାନେ he is devoid of common sense lack of ଯୋଉଟା ସେଇଟା ହେଲା devoid of we must not deviate dash right path From. deviate from बिल्कुल Debate from. he is desirous not desire ହେଲା desire ଥିଲେ ଅଲଗା ଲାଗେ desirous he is desirous dash making a fortune इच्छुक desirous he is desirous of बिल्कुल he is desirous of making a fortune he delights dash music आनंद नेबा Delights of. he delights in music fixed preposition गोटे बहुत बड़ा अच्छी जिते प्रैक्टिस करियो सेते हबो योर सक्सेस डिपेंड्स डैश हाउ यू वर्क एटा तो जानी थो एवरग्रीन Depend on. ऑन बिल्कुल Of. डिपेंड ऑन योर सक्सेस डिपेंड्स ऑन हाउ यू वर्क he deprived dash he deprived me dash my rights deprive सहित जानी थो Of. तो करबा On. बिल्कुल of Of. Of. deprived of he deprived me of my rights we derived delight dash music देखो एठी तमे भाबिबो डैश देछि डैश पूर्वरु डिलाइट देछि तो तमे भाबिबो डिलाइट सहित कोन लागिवो किंतु एठी से डिलाइट सहित पचारिनी कोटा पई पचारछि फिक्स प्रिपोजिशन Derived. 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 डिराइव बिल्कुल तो Derived. वर्ब Derived. सहित तमे देखियो Derived from. बिल्कुल Derived from. तो जो तमे जदि हड़बड़ी रे थिबो एठी तमे डिलाइट सहित तो इन हुए तो भूल कर दो तो ही डिलाइट जेतेले वर्ब थिबो सेते बेले तमर फिक्स प्रिपोजिशन डिलाइट सहित जोटा अछि सेटा लागिवो तो फिक्स प्रिपोजिशन सब बेले वर्ब सहित चेक करिवो तो ही डिलाइट्स इन म्यूजिक किंतु वी डिराइव डिलाइट डैश म्यूजिक तो एठी डिलाइट टा नाउन हे गला तो वी डिराइव फ्रॉम हुए तो वी डिराइव डिलाइट फ्रॉम म्यूजिक ही हैज डेडिकेटेड हिज लाइफ डैश द सर्विसेज ऑफ ह्यूमैनिटी Two. टू बिल्कुल To. डेडिकेट टू हुए ही हैज बीन डिबार्ड एटा तो तमे सब एग्जाम क्वेश्चन पेपर रे भी देखिथिबो एटा ही हैज बीन डिबार्ड डैश अपीयरिंग एट द एग्जामिनेशन From. from From. from Debarred from. तो कर देबा तो he has been debarred from appearing at the examination he deals dash rice With. भूल ही गला On. On. on भी हुए नहीं in हुए बिजनेस जितना In. In. in अच्छा हुए अच्छा हाँ in. he deals in rice this book deals dash the history of India Deals with. deals with एठी हबो वर्णना करिबा अर्थ रे तो this book deals with the history of India only बिजनेस क्षेत्र रे in लागे he was deep माने हला सुबेनी जाहाकु he was deep dash my prayer सुनिला निजिए he was deep to he was deep to my prayer deep सहित to हुए I cannot cope dash this heavy work With. cope with With. बिल्कुल Cope Cope with. with. cope with थरे थरे सेंटेंस रे एरर दे दिए cope up with तो सेठी ठीक भी करिवार था cope with हबो cope सहित up लागेनी the trunk of an elephant corresponds dash the hands of a man corresponds Of. With. to
correspond to correspond to the trunk of an elephant corresponds to the hands of a man ସମାନ ଅର୍ଥରେ ଯେତେବେଳେ ବୁଝାଏ nobody has control dash his fate control ନିୟନ୍ତ୍ରଣ nobody has control dash his fate ଭାଗ୍ୟ nobody has control over, over बिल्कुल nobody has control over his fate a teacher should not connive dash the fault of his student connive dash ମାନେ ହେଲା ଉପେକ୍ଷା କରିବା ହେଲା ଉପେକ୍ଷା କରିବା କଥା ନୁହଁ କୌଣସି ଟିଚର ଏ ଟିଚର ସୁଡ୍ ନଟ୍ କୋନାଇଭ୍ ଡ୍ୟାଶ ଦ ଫଲ୍ଟ ଅଫ୍ ହିଜ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ କୋନାଇଭ୍ ଡ୍ୟାଶ ଦ ଫଲ୍ଟ କୋନାଇଭ୍ ଆଟ୍ ହେଲା ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଜାଣିବା ଦରକାର କୋନାଇଭ୍ ଆଟ୍ CONNIVE କୋନାଇଭ୍ ଆଟ୍ ମାନେ ହେଲା ଉପେକ୍ଷା କରିବା ହି ଇଜ୍ କନସିୟସ୍ ଡ୍ୟାଶ ହିଜ୍ ରାଇଟ୍ସ ଏଟା ତ ଜାଣିଥିବ କନସିୟସ୍ ଅଫ୍ କନସିୟସ୍ ଅଫ୍ ଜାଗରୁକ ହି ଇଜ୍ କନସିୟସ୍ ଅଫ୍ ହିଜ୍ ରାଇଟ୍ସ his action is contrary dash his statement contrary ପ୍ରତିକୂଳ true true टू बिल्कुल contrary to to, ପ୍ରାୟ फिक्स प्रिपोजिशन बहुत इंप्रूव हबो जेते तमे न्यूज़पेपर एडिटोरियल पढिबो ओह खुला हिची रखि दिथा खाउची he congratulated dash my success To my success. on my success on, he congratulated on my success he is connected dash his institution connected to, देखो केते to इजी गुड़ाक भूल होची कनेक्टेड विथ दिस इंस्टीट्यूशन ही इज कनेक्टेड विथ हिज इंस्टीट्यूशन ला जुक्त होई कि रहइबो कोनसी जिंस सहित ही माय फ्रेंड कन्फाइड्स डैश मी एटा भी देखो भूल कहिबो जे गुड़ाक एवरग्रीन and कोन कोन of इन कन्फाइड इन हुए माने मुहर बाहर जो गुड़ाक फिक्स्ड प्रिपोजिशन जोडा एग्जाम रे पड़े से गुडा भूल होची कन्फाइड इन हला विश्वास करियो माय फ्रेंड कन्फाइड्स इन मी he was confident dash his success एमती टाइप रा आज गोटे कहथली he was confident dash his success डिफिडेंट सहित जोटा लागे कॉन्फिडेंट सहित भी सेटा लागिवो of डिफिडेंट कहथली ऑफ लागितला he was confident of his success डिफिडेंट of his success walking is conducive dash health आजी पई लास्ट for एटा भी भूल होले कोन कहबी आ मु कंड्यूसिव तो पूरा अनुकूल प्राय समस्त जानी वाकिंग इज कंड्यूसिव टू हेल्थ तो कंड्यूसिव सहित टू लगे आज मु पीडीएफ टा पठे दूची ग्रुप रे एडा केबे पठे नथिली हला तो एठु गोटे काम करिवा 19 पेज अछि टोटल हला 271 टा केतेरा पचारबी आज राती रे so এটা 100 हो ठीक अछि तो फास्ट 100 जोटा थिबो पढ़ी बहुत इंपोर्टाट गुड़ाक पूरा अच्छी कभर होटा तो करी पचारि ठीक अच्छे थैंक यू।